Dai ni hti a ngai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 9 kaji 27 kaw na 31 du hkra rai nga ai. Yesu gaw dai shara kaw nna matut hkawm wu yang, myi kyaw ai masha lahkawng shi hpang hkan nang let e, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la rit law, nga nna jahtau tsun ma ai. Yesu gaw nta de shang wa yu yang, dai myi kyaw ai yan shi kaw sit sa ma ai. Yesu shan hpe, Ndai amu, ngai galaw lu ai hpe nang kam myit ni? ngu san yang, shan gaw, Madu e, an kam ga ai, ngu mu ai. Dai hpang shan a myi hpe shi ahtawk nna, Nan a makam masham hte maren nan hta byin wa u ga, ngu wu ai. Shaloi shan a myi mu lu ma ai. Yesu shan hpe tsun ai ndai mabyin a lam kadai hpe mung hkum chye shangun mu, ngu ja ja matsun dat wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, myi kyaw ai marai lahkawng hpe Yesu myi mu shangun ai lam anhte na lu ga ai. Myi n mu ai myi kyaw ai ni gaw wunli nhpring zup ai ngu ga shaka dingsa prat hta hkap la da ma ai. Shing rai, dai ten nawku tawn makau de n mai sa ai ngu shanhte hpe hkum da ai jahpan hta e myi n mu ai ni a mying nambat langai rai nga ai. Myi n mu ai ngu ai hta hkumhkrang a myi n mu ai hte wenyi a lam yan hta myi n mu ai ngu Chyum laika hta tsun da nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta myi n mu ai masha lahkawng gaw hkumhkrang a myi n mu ai rai timung, wenyi n-gun gaw mu mada lu taw nga ai atsam hpe mu mada lu nga ga ai re. Shan lahkawng gaw Madu Yesu hpe n mu lu ai rai timung, makam masham nga ma ai. Shan kaw e kamsham ai myi mung nga nga ma ai. Wenyi a myi hte yu mada ai majaw, Madu Yesu hpe mu mada nna, Dawi a kasha Yesu e, an hpe matsan dum la rit law, ngu marawn jahtau let e karum hpyi nga ma ai re. Shaloi, Madu Yesu gaw, Nan hpe ngai shamai ya lu ai hpe kam myit ni? ngu shan lahkawng hpe san ai shaloi, myi n mu ai yan gaw, An kamsham ga ai, ngu bai htang ma ai. Shaloi jang, kalang ta shan lahkawng myi bai mu wa lu ma ai. Shing rai, Chyum laika sara nkau ni myi mu ma ai. Rai timung, wenyi myi makam masham myi n mu ma ai. Makam masham myi kyaw hten nga ma ai. Ndai myi n mu ai yan lahkawng gaw, wenyi myi makam masham myi hte Madu Yesu hpe mu lu ma ai. Kam ai majaw, shamai shatsai ya ai hpe shan lahkawng hkam la lu nga ma ai re.